Nyob zoo, hnub no kuv muaj ib qho khev lav yuav los qhia pub rau peb cov nyob hauv YouTube no rau sawv daws tau paub ke na. Yog ib qho khev lav ua kom yus ntsej muag xob txoom na yom. Yam khoom los pab mav naj rau kom yus ntsej muag xob txoom, tsis yog cov pheem mav naj yus tom tab laj na yom. Tsis yog cov pheem mav naj yus tom tab laj, tiam sis yog khoom tham mas xaj xwb. Nws pab tau kom yus ntsej muag xob txoom. Yog koj tias koj muab coj los mav rau koj ntsej muag tas li no ces yuav ua rau yus ntsej muag tsis muaj kab laus, tsis muaj kab txoom thiab tsis muaj qhov tias qhuav qhuav, yus ntsej muag ntsws ntsws qhuav qhuav ntawd na. Yog li ntawd peb los paub ua ke yam no tias seb yog dab tsi no na. Yog nej leej twg nyiam kuv qhia tej yam hav xav ntsej muag los yog hais tias qhia tej yam li no thiab no, xob nov qab pab kom like, kom share thiab nyem kom tiv tam thiab na yom. Nyem tiv tam rau kuv thiab, muaj lus ua tsaug ntau na yom. Thiab kuv yuav los qhia tej yam zoo zoo nyob hauv no thiab los qhia peb ua zaub mov thiab qhia hav xav ntsej muag tej yam zoo zoo. Kuv muaj dab tsi zoo zoo no los kuv yuav los qhia rau peb sawv daws nyob hauv no na. Yog li ntawd ces peb mus paub kiag tias seb yam no yog dab tsi no na. Yam khoom yuav los pab rau peb ntsej muag kom xob muaj kab laus kab txoom, peb cov muaj hnub nyoog me ntsis lawm, peb lub ntsej muag pheej txoom txoom qhuav qhuav no ces los siv yam no pab na. Yam no ces yog zib ntab xwb yom. Zib ntab ces koj muab coj los mav naj rau koj lub ntsej muag no ces yuav ua rau koj lub ntsej muag tsis muaj kab laus tsis muaj kab txoom os. Tsis muaj kab laus kab txoom thiab nws yuav pab tau koj cov tawv nqaij ci ci, tawv nqaij tsis yog qhuav qhuav ntsws ntsws na. Kuv muab hliv rau hauv lub ntim li no na, kuv muab hliv rau lub ntim li no ces koj mam li muab tub coj los mav na yom. Yog mam muab tub coj los mav rau yus lub ntsej muag li no. Koj mam muab mav rau koj ntsej muag li no, ces qhov twg txoom txoom los koj kuj plhws rau thiab yom. Qhov twg txoom txoom los yog saum hauv pliaj no, tej qhov twg txoom txoom ces koj muab plhws li no, koj muab mav li no rau pab mas 30 nas this mus ham. Yog koj muaj sij hawm no los ua 1 xuab moos kuj tau, yog koj tsis muaj sij hawm no los 30 nas this ces koj mam muab nws ntxuav tawm na. Yog tias yus ua li no txhua hnub, mav li no txhua hnub no ces yuav ua rau koj ntsej muag tsis muaj kab laus kab txoom li os. Kuv ces kuv nyuam qhuav los paub thiab los sim nws tau ib ntus no yom. Qhov kuv paub ua ntej mas yog kuv ntsej muag tawm tawm pob ces kuv pheej siv coj los pleev pob, tiam sis pleev mus pleev los no cas zoo nkaus li ua rau yus cov tawv nqaij ci ci tau no yom. Ces nim no ces kuv siv los mav naj tib si thiab no, ib hnub no kuv yeej mav ib zaug no yom, ib hnub kuv mav ib zaug, ib hnub kuv mav ib zaug. Nws yog khoom tham mas xaj xwb, nws tsis ua teeb meem rau koj ntsej muag thiab yuav pab tau koj lub ntsej muag kom tsis muaj kab laus kab txoom na yom. Yog tias peb mus yuav cov pheem mav naj tom tab laj nws yeej zoo, nws yeej zoo kawg na yom, nws yeej zoo ib yam tab sis mas cov ntawd ces nej ib txhia nej yuav hais tias yog cov ntawd ib daig 5000 siv tau ib zaug xwb, siv ib zaug xwb pov tseg lawm tsis muaj nyiaj tag npaum li na yom. Yuav los ua kom yus ntsej muag zoo nkauj xwb siv nyiaj ntau tag npaum li tsis kub khaj no ces, thiab yus tsis muaj nyiaj tag npaum li ntawd yuav mus yuav ntau npaum li ntawd los siv tas li no ces nej los siv zib ntab xwb na, siv zib ntab los yeej tau phum ib yam nkaus cov pheem mav naj ntawd. Kuv saib mas tseem tau zog thiab, vim tias koj mus yuav los kuj tsis kim thiab no yom, lub caij muaj ces koj pais yuav ces ib los ntawd yog 35, kim kawg 40 mus txog 50 phav xwb yom, tsis kawg ntawd li no, lub caij muaj ntau ntau lawv muab tau tau los na yom. Ces koj coj los mav li no xwb, koj mav me me li no xwb, ub, ib los kav ntev os, ib los kav ntev heev na, ib los kav ntev heev lawm. Mav li no yuav rau yus ntsej muag tsis txoom li na. Kuv mas kuv muaj tsis muaj pob tab sis mas kuv los siv cov no no ces nws pab heev, pab tau heev rau kuv cov pob thiab uas kuv ntsej muag ces tsis txoom li na. Kuv ntsej muag, kuv twb muaj 30 xyoo thiab no yom, tab sis mas kuv ntsej muag yuav tsis tshua muaj kab txoom thiab yus ntsej muag tsis qhuav qhuav, yus ntsej muag yuav ci ci nruj nruj, yus tej tawv nqaij nruj nruj zoo nkauj li ntawd na. Mav li no cia xwb yom, mav qhov twg koj xav kom xob txoom heev ces koj plhws xwb no yom. Koj plhws thiab koj muab mav cia li no xwb ces ib chim ces los ntxuav xwb. Ib chim ces mav pab mam li 30 nas this mus txog 1 xuab moos no ces koj mam li muab nws ntxuav tawm xwb. Muab nws ntxuav tawm lawm xwb ces nws yuav ua rau yus ntsej muag tawv nqaij zoo zoo nkauj tuaj thiab tsis muaj kab laus kab txoom lawm na. Yog leej twg ntsej muag pheej txoom txoom qhuav qhuav thiab no ces sim los mav li no seb na. Yam no yog yam zoo heev os, kuv siv tau phom lawm kuv thiaj los qhia rau sawv daws os. Nws siv kawg phom zoo kawg li thiab tseem yog khoom thab mab xaj. Siv lawm koj tsis ntshai tias los muab mus yuav cov phem maab naj los muab dab tsi coj los ua ne no, tab sis mas yam no no ces koj yeej tso siab hais tias yeej yog yam koj paub xwb no yom, yam khoom koj paub xwb. Peb tsis paub, peb xav tias ntshe nws qab zib zoo noj xwb, nws tsis zoo ua dab tsi no, tab sis qhov tseeb tiag lawm nws zoo ntau yam heev na yom, zib ntab na yom. Koj muab coj los rau yam twg los yeej zoo yeej pab li na. Ces li ntawd sib ntsib dua na, sib ntsib dua.